Da mi ti meni teraš u pičku materinu više, bre! Šta vam, bre, pomiri se s tom pička, ti materina? Bre! Ti si gnjida jedna mala koja samo mene napada i sere o meni. Bila je sada nije, volio smo se nisu, boli me dupe više, bre! Te kurac! O meni da se unosi u facu zbog nje. Nemoj da mi ti meni teraš u pičku materinu više, bre! Šta vam, bre, pomiri se s tom pička, ti materina? Bre! Ti si gnjida jedna mala koja samo mene napada i sere o meni. Bila je sada nije, volio smo se nisu, boli me dupe više, bre! Nemoj da mi ti meni teraš u pičku materinu više, bre! Šta vam, bre, pomiri se s tom pička, ti materina? Bre! Ti si gnjida jedna mala koja samo mene napada i sere o meni. Bila je sada nije, volio smo se nisu, boli me dupe više, bre!